Oe Bibian, da·alpang jemangan rabal baganrang dongachim, iarangde rabal ratengenokchim. Dakemang chingni songode gimikan rabal collect ka·narang srapjaha. Da·o manderang pring seng·aonin mikka waani gimin manderang rabalrangko collect ka·na srapjaha. Mitamrangni chakatsrapkujaon mikkarang bilonge jime waaha ia pringode mo. Dakemang rabal donggipa sakantian dake emergency problem ong·engen inemang anga chanchia mo. Dakemang iasan da·alni emergency video inemang na·simangna aganatgipade, nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.